Du kenns den The Sad Kermit? Dat ass schued. Ween ass ween? Ma The Sad Kermit, kenns du Kermit the Frog? Jo, jo. Kermit der der Frosch. Ja, ja. Voilà. Ma hien, no all sengem Succès, ass leider dat selwecht geschitt wéi deene meeschte Stars. Se falen an eng Drogen eran, hei an do an se gëtt net eens. An hien huet eng Reprise geholl vum Nine Inch Nails, Hurt. A. Dee Fräsch aus der Sesamstraße? Ja, ja, genau, dee, dee grénge Fräsch, Kermit the Frog, dee mat der Miss Piggy ass. Okay. An am Clip, de Clip weist am Fong geholl, wéi hien einfach nëmmen duerch säi ganze Liewensstil komplett an Aarsch gaangen ass an wéi hien awer a Wierklechkeet och verléift ass mat der Miss Piggy. Dat ass net nëmmen on screen gewiescht, dat ass wierklech, dat ass am richtege Liewen och esou gewiescht. An hie séngt dat ganzt Lidd no. Du soll an der koum mit senger senger Stëmm, ech kann se net gutt nomaachen, ech probéiere mol esou zum Beispill esou. I hurt myself today to see if I still feel I focus on the pain The only thing that's real The needle tears a hole The old familiar sting Trying to kill it all away But I remember everything An esou weider. Okay. Dat Bescht bei dem Video, dat Bescht bei dem Video ass, dass du genau gesäis, wéi krass seng Drogezinne sinn. Kenns nach esou den Hond, weess du, dee mat deem, mat deem klengen Hutt do um Kapp? Nee, eigentlech Okay, mee net. dat ass esou, esou en Hond, esou en Okay. déck dreckegen Hond, weess du, esou mat sengem Hutt. Deen ass a Wierklechkeet am richtege Liewen en Dealer. Déck dreckegen Dealer. Well de Kermit, dee probéiert seng Koks vun him ze kréien. Se hat keng Suen. Den Typ gëtt him se net. Jo, dee verleet. Do bleift dem Kermit keng aner Alternativ. Da muss e Meng blosen. Dat heescht, dat kann ëmmer am Video batch, wéi se ufänkt de Meng ze blosen, just fir seng Drogen ze kréien. An nëmme fir dass dir Kanner doheem kënnt Kermit de Frog kucken, muss se deem schäiss Mupp ee blosen fir seng Drogen ze kréien. Dat ass dach wierklech e bësse krass, éierlech gesot. Du gesäis och nach wierklech sou carrément wéi se sech sou sprëtzt an läit esou. Da gëtt guer net eens. Hëlt seng Foto vun senger Miss Piggy, mat deem en net méi kann zesumme sinn, well se sech alles verschass huet mat sengen Drogen, wéinst dir schäiss Kanner. Da sëtzt en och nach do amgaang sech eng erofzehuelen virun der Foto vun der Miss Piggy. E kuckt de Foto, Foto un vun deem Typ, weess de, deen hie kreéiert huet, wéi ëmmer deen heescht. déi jo verstuerwen ass, well dofir ass en jo elo sou ganz alleng, well voilà, deen ass jo dout. An dann gesäis de wéi emol sou mat senger, net grad Iwwerdos, mee du gesäis einfach nëmmen wéi se einfach net méi eens gëtt mat sengem Liewen. Da läit se op eemol an der Dusch, weess de, sou, se hält seng Been un, sou d'Waasser leeft an se sëtzt an esou Absolute Wahnsinn, de Sad Kermit deet engem esou leed. An dat wierklech nëmme wéinst deene schäiss verréckte klenge Kanner. Et wier net fir déi kleng Kanner, dann hätt de Kermit e rouege, relaxen Liewe gehat an iergendengem klenge Weier mat all deenen aner Fräsch. En hätt esou gelieft wéi all aner Fräsch. Mee nee, déi kleng schäiss Kanner wollten dat einfach nëmmen onbedéngt hunn an se hunn esou gepusht a gepusht a gepusht an ass dann sengem Drogenexzess iwwergefall. An ech fannen et esou degueulass an esou krank. An déi Kanner, déi elo mëttlerweil Adulten sinn, déi sech esou géint schummen, well wéinst Iech.